Ok, sko hérna já, fyrir þá sem eru að hlusta á, á hljóðupptökuna þetta dæmi var sagt, lagt fyrir nefndur í tíma og nefndur átt að finna út hvert væri úttakið sem kæmi hérna út úr meinforritinu og nú ætlum við að fara aðeins yfir það sko, það sem að þar sérst að gera náttúrulega bara að treysa sig í gegnum þetta og fyrstar raunverulega setningin í meinfallinu þetta hérna stóra A semst A eru auðvitað klasi og litla A þá tilvika klasanum og við vorum að tala um þetta áður að þegar að svona yfirlýsing á sér stað þá mun verða kallað á sjálfgefna smiðin það ekki sjálfgefni smiðurinn þessi hér það þessi smiður sem að tekur inn enga færibreytu hann kallað færibreytalögu smiður og þar bodyið í þeim smið enn sama sem 0 N prívatbreytan hér og þetta rýma við það sem vorum að tala um áður það ekki að tilgangu smiðs að uppafstilla tilvikið og það vissulega í gangi hér prívat meðlmaðbreytan fær gildi 0 Nú, hvernig væri, við skulum kannski aðeins bara haldu utamnda einhvern veginn svona hérna, að við eigum sér satt eitthvað tilvik sem heitir A og í því tilviki meðlmaðbreyta sem heitir N Og hún hefur gildið 0, það ekki, eftir þetta. Ok. Nú, svo það næsti smiður. Hér tilvikið hefur nafnið B núna, en það verið að kalla hér á smið sem tekur inn eina færibreytur, það ekki. Það hlýtur að vera þessi hérna smiður, sem tekur inn hvað, 2, og þá stendur enn sama sem 2 hér. Þannig að í tilvikinu B þá hefur N gildi 2. Samanlega. Ok, og takk ég eftir hérna. En á þessum tíðanpunkti eigum við 2 tilvik af þessum klasa A og hvort tilvikið á sér sína eigin kópíu af meðlumabreytunni, ekki? Það eðlilegt. Nú, svo kemur hérna þriðja tilvikið sem heitir C og aftur kallað á færibreytalausa smiðin sem að gera þá nákvæmlega það sama og hinn gerði þarna áðan þannig að ennið fær gildi 0 þar í tilvikinu C. Svo kemur D og þá kallað á þennan sem tekur inn 1 eina færibreytu og þá verður enn saman sem 4. Allir samanlega þessu. Svona staðan eftir að búið að kalla á smiðina. Nú, hvað gerir svo? Já, það byrjað að kalla fallið F fyrir tilvikið A. Hvað gerir F? F hér, hér útfæslan á F. F hækkar ennið einn. Sem þýðir þá að við erum með tilviki A, þannig að ennið núna orðið 1 hérna. Það ekki, gerum þetta svona, enn saman sem 1 núna. Hvað gerir svo? Það kallað á G fyrir tilvikið B. Hvað gerir G? G kallar á F. Sjá að G kallar á annað fall sem tilgreint í klasanum allt í lagi með það hvað gerir F hækkar meitt, þannig að fyrir B eftir að við köllum á F þá þetta orðið 3 hérna en það ekki búið vegna sem síðan sagt N saman sem 3 sem menn það orðið þá 9 N orðið 9 en það ekki búið, það kallað á F aftur hvað gerist 10, það hækkar Þannig að N 10 í tilvikinu B eftir þetta hérna kall. Svo kallað á F fyrir C, fyrir tilviki C og vitum að F bara hækkar einn er ekki. Þannig að N orðið 1 hér og svo gert hvað? Kallað á G fyrir D. D var 4 og fallið G byrjar á því að kalla á F sem hækkar út upp í 5 en gerir síðan enn samt sem þrisvarsinu menn. Það eru orðið 15 og ekki. Og svo kallar það aftur á F, það eru orðið 16. Samanlega. Ok. Svo kallar það á K. Hvað gerir K? Já, það bara skrifar út. En það verið að skrifa út, það verið að kalla á fallið K fyrir D, þannig að það skrifast út 16 eða. Bara eitt af þessum svörum rétt í það, greinlega, eða allavega fyrirlutin.
Það ekki 15, það ekki 13 og ekki 12. Þannig að 16 rétt. Svo kemur hér dálítið sérstæðat. Hvað verið að gera eiginlega hérna? Já, sko, það er verið að kalla á smið, það ekki? Vegna þess að hérna erum við með yfirlýsingu á klasanum A og tilviki heitir E, þetta er ekki færibrautalaus smiður, það greinlega kemur eitthvað inn og niðurstaðan sem kemur inn niðurstaðan úr því að kalla á þrjú föll hérna. Þannig að við þurfum eiginlega að byrja að treysa hvað gerir A.H. Já, H-fallið skilar bara enni, algjörlega óbreyttu, þess vegna einmitt konst hérna. Það hefur engin áhrif á meðlegarbeituna, það skilar enn. En hvert gildið á enn í tilvikinu A? Það einn. Þannig að ef aðeins hugsa með þetta, þá erum við að gera eitthvað svona. A af E, nei, sem sagt, tilvikið E á tæginu A, það að koma hinn einn hérna, plus B.H. Hvað það? 10. Það sem sagt að því að B hefur gildið 10 og C.H. 1. Þannig að þetta sama sem AE 12, það ekki, sem við erum að gera hér. Sem þýðir það að E hefur breytu sem heitir N og hún hefur gildið 12. Svo kallað E af K hérna í lokin sem skrifar út, þannig að það 12 sem kemur. Þannig að niðurstaðan í þessu úttakið þess að 16, 12. Sem kemur út og það ættum við að geta sannreint með því að keyra þetta. Já, 16 og 12. Hér. Nei, meinaðu semst að segja hérna A plus B plus C. Nei, það væri ekki hægt vegna þess að sko þá væri maður að vísa beint í tilvikin sjálf, þá væri maður ekki að kalla á tiltekin föll í þeim. Nei, maður væri ekki einu sinni að gera það, semst, ef þetta stæði svona, þá, þetta myndi vænt ekki einu sinni þýðast, ef að prófa það. Hvar hérna? Þetta þýðist ekki, sko, vegna þess að, sko, þessi smiður hérna smiðurinn sem tekur, sko, eina færibreytu, það öllu heldur þessi hérna smiður, hann gerir á fyrir að fá integarinn. Það stendur bara hérna, int a. Niðurstaðan að þessu hérna eitthvað allt annað en integar, ég veit ekki einu sinni hver niðurstaðan það bara ekki hægt að leggja saman þrjú tilvik. Af því að þarna erum við ekki að vísa, við erum ekki einu sinni að vísa í sko prívatbreytuna, við getum ekki einu sinni að vísa í prívatbreytuna beint sko. Heldur þetta bara tilvikið A plus tilvikið B plus tilvikið C, það hefur eiginlega enga merkingu sko. Og þess vegna verðum við að hafa þetta svona, þess að við köllum hérna þetta háfall sem að skilar einmitt gildinu, skildun enn hérna. Ok.